Kasihmu kudus tiada batasnya. Yuk senang kesuaban kumandati insanan anau tumilam mustaqad misisa pod iswang sambayang. Kinarahingan sundu iswang kerajaan sorga konsiko udat kesuaban diti katilambus kagu ya haid pagiampai iswang kakasisan sumbayang kesuaban bayno. Pengka nagi piramutan dahay na alumis gisamlat atibus dahot kasondeton diti panambarasan do kesuaban bayno. Tina sambayang dahay iswang ran Tuhan Yesus. Amin. Kinsan pemobora sakod asanong kaswabon kapisanangan dat papaindalan dat ay buru-buruan dat kaswabon na bayno miampay dat magisisa takad iswang pakagud panambarasan dat boros-boros kinarahingan miampay tulu panambarasan kaswabon na bayno paimpasi miampay kasiribawon do ginamo. Itinapot panambarasan dati nga numan paimpohod iswang got Mika buko 6 ayat ke-8 oy tangawlun numan pasunudo umado kayo nunuy tasonong nunuh nangku it pinakyano da kinarahingan montok dia suway ko papaburu kadit adil setia paimpasi miampait asiriba ginawo itaguangan da kinarahingan no. Jadi harata luhot numan pakita na dahiti kapagulu berlaku adil toko ka kumuduo orohian toko dit kesetiaan mencintai kesetiaan katalu pempasi miampai asiriba ginamo. Jadi harolot talu hot mandati imbulayay dot kaswabon iti. Katalu-talu na palat ay numan paborsalo nga kita dati dot sayra na puman paindalano mandati igitay isuang kaposyon na keluarga dati nagi isuang pikaruhangan nga milom menimban dot paingkuroh takanangku dot magiramut-ramut tay kamiramut berhubungan miampay tisam-tiso umbalay ta kadagyad mangimbulay aniba karay tila talu pakantakan nila. Ina pa ikapagulo dahiti nga ay ikamayon dot berlaku adil. Nunugya adil lot ay dusun. Berlaku adil. Kamayon na pa nga ay so dahit papisuay-suay. Sakira na po may taka pakisada. Kada ako na kausuho dat mamidua hidit sada denano. Tu tatap na ako matiho adil. Kada po borasan mantad. Ako adil. Mamidua na pagyanda dit. Sada daano di nga. Sampipion numatiget itagayo. Sampipion po itangagayo. Kumudua tagayo. Kumutalu. Gisamandad it. Angay rad, pendat tunturo. Pira tulun, 5 tulun. Ina pa itangagayo nga, hopod tinan. Kumun pa nga, soroduaan.
Soro dua ani di tanga gayo. Itong irado longon. O pahit. Teko garap. Polian. O mis semutiga supoy. Kumoduo itong irado talu tunturu. Soro duaan po. Round kumoiso. Apo nai. May nakago kumoin duo. Gisambot magiagal lo po. Oh, adi no kotiki dilo ngerada talu tunturu. O bian di tengah rada dua tunturu nga kedua onindo. Pogobi. Iri baru adil kopi lagi. Om akan na kairi nga mantim bango lah. Puas kopi ginawa mantim bango. Adil. Nga aku mo tiha adil. Ini tangga gayo ngayon ko. Kemudian po nga kada ako nagisuho mo miduo. Tu o pili ko tangga gayo. Isuang dat ay keluarga. Tumano dapat dit nawayaan datid. Iti sekolah sabat tetimpud di nakatalib. Iti dan mula hingga sekolah sabat sikul nga o kita datid Ayub Yakub sangulo nit amu adil isuang dat keluarga daw. Mantad ko apa to sawos yo? Itanak ho podom duo. O kita datid ino po hit keadilan do isuang dat keluarga siyo nga asyo kanud pingkakaton. Ipikaruhangan nga kita no datid ay sa keadilan di siyo. Lisih kumadi tanganak nga kita no datid harapisuayan do lisih kumadi tanganak. Saira na po di do miyagalid nga ino po hit kakitanan datid dit keluarga di siyo nga ay amu aulud. Jadi itino po dit keadilan do isuang keluarga nga agayo kopiohot ay kontokon. Adil kono pod isuang keluarga. Saya rada kasaliwan ko mata do keluarga. Adil kono di. Kamuan po nga sangulun na pod ay pemimpin dat isuang keluarga. Adil kono po. Isuang keluarga. O pili ko dot woyoon do isuang gereja. Adil ko di hiri gereja. Tugas-tugas gereja. O pili ko no tugas sebagai JPKK di kampung. Adil ko o pili ko no ketua kampung nga adil ko di dahiri. Tokom kau pilih ka mo tidid yang berhormat. Mantad ko adil dat ay kaposian nu pagindalanan nu kauludan nu isuang keluarga tatap na saira papaindalan ko tugas sebagai sangulunot yang berhormat. YB nga adil ko nakadaw. Kamun po nga takay asusada mangilad din. Ano pa siya adil at montakot tulun da suway isuang nga keluarga nga aiso nohot keadilan di siya montok keluarga daw kadaw. Puji Tuhan tu adil ngay itit makikinangaw. Sekiranya iya sangulunat ay manunuduk mangingiya sigu adil nagya. Sekiranya dat hali piad iya na po nga sangulunat UTM adil kay kadaw. Muntok piad dit igata nga adil kay kadaw muntok igata. Di mo na pot ko perit di bagi. Kamu na po nga sayra na pod harohot keadilan de isuang kaposian dati haro ko kito ko aiso ko kito haro ko ilo ka aiso ko ilo ino po hit
keadilan nga paingkakaton kasari nu isuang det kaboboyuhan nu. Intangan na po dati iti kamanda keadilan nga iyoho na po kakito okon no ko isuot kanta kandit agan-gan agat mo tititong Pinay. Agat mo titi. Borosan na po iya na po nga sangulo na pulis. Tok kom alambat ajarang to kunot karait tot pulis isuang nga panambarasan nga manto ko bay no. Borosan na po iya na po nga sangulo na pulis. Ato kalid ino po hit ay nakalanggar undang-undang nga tampinay no. Akan pa katampinay no nga tambalot no. Paing kukura ko dot ay papaing kakat dot keadilan dot sayrad ino po hit tulun di nga tambalot no. Subuh-subuhom isyon ay asaro do manguhup diad antakan daharan no hot kasusahan no. Nga antakan po di hom ay siyon ako pamaguno dot tali pinggang. Ano ko pamaguno tali pinggang. Tahano nuno di. Pengkuro. Samanan nu siya kamo. Ino pa itino nga tinumali bitang Pinay midin. Sinaman nu siya. Amin na maguna tali pinggang. Talib na kaguhi suina. Sinaman nu nga ato kay talib na matidihi jebit tambalot no. Pengkuro madiri. Samanan kamu. Agat tumati oy. Akan na pa kayo di nga, akan na pa ka iya itambalot no suwayot ay minanamani di tanak di tambalot no. Rikot na itambalot no ay makitulong-tulong dari tid ay makitimbang-timbang ka. Boy ngukuron na tiya digi. Agat mo tiri. Tay ko sa kirad iya wayoon dot ay hiri kampung. Borosan no po ketua kampung ko. O ketua kampung. Haradua tulun deman Bisarawo. Subuh-subuh ino pa iti sadi nga tampinay no. Karait tot pili tanda-tanda. Isay uhupan no. Mano pa yung kakatoy kaadilan na hiri ko. Pengkuro. May no na di mo na pot. No kadi di tampinay no ay. Kano ya katutunda tampinay ka. Tay ko papaindalan ko na undang-undang hiri kampung nga itanak no sandiri. Manu onto ko isyo kamo. Tanak no ka daw. Nga kobasan bagian dad itinapot hitid pengurusan da kampung sayra na pod ino poy man oturo idi nga harakay tandat keluarga kumadia ino pay kobasanan dad anuan di katua kampung nga makiuhop yala di katua kampung gasuay. Ya din panalasayan kasari di tu moed ay so kamoyan dat kakitanan dat kapitimbangi keputusan osanong nagid i katua kampung gasuay manghup pemanalasay. Ya di ganda ribo. Nga itinapot ketidakadilan isuang dat keluarga nga haroy muti kasari. Napay kanihab nga karait to keti boros-boros sa ongomis. Iti boros-boros dati har nagitimpu-timpu dat ay to kay ahadil dat ilo nagiboros nga to kon ahadil.
iwalay no pohom inapoit kaboros-boroson dati nga mogod to godo po tay ko aiso no koswahon ako'y kangis it serius sapod hilowalay gi mentok karuhang tanak ipay karuhang tanganak nga angay katama det may inso somok tu paintu ngaw pain serius kono po kasaliwan iwalay nga wow tumod ko di hilo saliwan lobi pun dad hilo garaja wow nuka di tanganak i tanganak kotong koro po manu aku dadid mada aku idedid i hilo walay manu aku idedid i hilo garaja kadi tanganak tu hilo na paggaraja nga wow kagya so nangoboros nga hilo na pod walay nga tokom idon soljor jadi isu anggot kaboros-boroson nagilo nga haro kagaton dati dot monoguang ilo nadahuman dati umbalay dot ay papaintalang moid iti na adilan nga akon no ko maya na ko boboyhon nga kaboboroson ka daw nga iso ikadaw pawayaan dot kaadilan paingkuroh ta ko didot ay haro kaadilan dahil labus sakiran isu nga keluarga nga iti na kaadilan nga adati kanu deman paturi dongo manta didi kita na po dati memilih toko na po didot pemimpin da oruhay na di campaign oruhay na mati di campaign memilih toko na po iti wowoyoon da isu anggot masyarakat tatarikot intahan toko ni keluarga di siyo adil na po isyo muntok keluarga daw o sonong po isyo muntok karuhang muntok tanganak isyo ni pilihan na tepat sonong ko piyo mangkudadid tokom setia umakin rohingan tok iya di dabo setia na pag isyo kumakin rohingan tatap na kumatulun nga sonong iya ka daw bah ikamoyan dot ano po ay lalani keluarga di siyo paing kukuradid sumilih pemimpin na masyarakat at ipe keluarga daw nga ay di siya urus iri na kita dati bah pahilon ta kapula kamo na kaadilan kumaduo ino pa inuman inoray tanda hindi nga mencintai kesetiaan tokom aga Timothy kadaw lagi kemudian mencintai kesetiaan kerohian pada kinorohingan nga inopohi keadilan di diri nganuman poimpoho mantado kosonongon nagi kesetiaan jadi topoti dat adil toko nga inopodahit koing kokoton di keadilan di nga kosonongon okon ko karaton popoing kakat popaturidong toko dit keadilan maya do kosonongon kamun po sekira na po poing sala akunan nagya kasala tu pining kakatan toko na po ti kamun na keadilan nga iti kosonongon okon ko karaton poin sonong poin tepot na po di kain kokatan dihom poin kakaton ni keadilan ayah mutu talo YouTube nga sekira na po di ino po hit koin kokoton di keadilan di nga karaton kada na dati may tomposyo i kemuyan dot karaton do hiri